Where the four winds blow, and it's 5 miles wide. Where a six-gun rules and a man can't hide. A man can play, and a man can win. Lucky Luke rides again. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. There's a man who waits over yonder hill, and when he shoots to kill. But he don't know that he's Lucky Luke will ride again. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. On the dusty trail, neath the western sky, where the sun shines hard enough to fry. A cowboy's dream must never end. Lucky Luke rides again. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Do-do-do-do-do-do-do. Lucky Luke, born to ride, with a six-gun by his side. Lucky Luke, here's to you. Et les voilà. Les voilà réunis pour la rencontre la plus importante de toute l'histoire de l'Ouest. Le grand chef indien Chien de Prairie s'apprête à signer un traité de paix avec les États-Unis d'Amérique. Ce traité autorise les colons qui veulent aller vers l'Ouest à traverser le territoire des Indiens Utes. En échange,
les pionniers acceptent de ne pas chasser le bison sur la réserve des Indiens. Ça y est, c'est fait. Voilà comment s'est installée la paix entre les hommes blancs et les Indiens sur le territoire de l'Arizona. Martha ? Martha, viens voir ! Regarde ! Une fleur ! C'est une marguerite. Oui ? C'est incroyable. Alors nous sommes enfin arrivés sur une terre fertile. On va s'installer ici et bâtir une ville. On l'appellera Daisy Town. Les amis, venez tous! Le travail nous attend! Et c'est ainsi que les pionniers se mettent à construire leur propre ville. Tout le monde est heureux de donner un coup de main. Zacharias! Enfin, presque tout le monde. Allez, circulez les gamins. Aïe ! Allez, viens, on y va. Oh,
Et voilà, c'est comme ça que notre petite ville a vu le jour. Et qui dit ville, dit fille de saloon. Well, it's mighty good to be here, and it's mighty good to see that you've all come out to meet my dance hall dollies and me. Once you pass those swinging doors, you're gonna shine like the moon at Lotta Lakes Hotel and the Palace Saloon. And it's entertainment that you want. Come on down. Hey, voilà Lotta Lakes, les filles. We got country singers and gunslingers all singing the same tune at Lotta Lakes Hotel and the Palace Saloon. The Mississippi River boat gamblers full of charm. But you better not have nothing up your sleeve except your arm. You know, we do all our hanging every day. Mais qui dit saloon dit aussi bagarre. Allez, et qui dit bagarre dit hors la loi. Les honnêtes citoyens qui avaient construit la ville vivaient dans la terreur. Attends. Ah, les fusillades étaient monnaie courante dans l'Ouest. On dénombrait beaucoup plus de morts par balle que de décès dus à la typhoïde ou à des morsures de serpents. Et dans certaines villes, on construisait même le cimetière avant les habitations. Allez à la maison, les enfants. Non, je veux voir la prochaine fusillade. Non, il n'en est pas question. Et arrête de pleurer. Ah, il ne fallut pas longtemps pour que Daisy Tone devienne malfamée. Et l'homme le plus riche de la ville était le croque-mort, avec son petit animal favori. Mais de temps en temps, on voit arriver un homme avec des rêves aussi gros que lui. Cet homme se bat pour faire respecter l'ordre et la loi et pour que chacun puisse vivre en toute tranquillité dans ce monde. Évidemment, ça aide hein, d'être le tireur le plus rapide de l'Ouest. Et même plus rapide que son ombre. Cet homme, c'est Lucky Luke. Je suis bien placé pour le savoir. Et je suis son fidèle cheval blanc Jolly Jumper. Et lui, ben, c'est mon cow-boy. Thank you.
Et essaie d'avoir le bougie là-bas. Salut Ace. Luc. Alors, tu triches toujours aux cartes, on dirait. Je croyais que t'étais à Cheyenne. J'étais, oui. Just because you had a hard day at the roundup, and some ornery dog kicked you in the head. Well, that's no reason to go shooting up my chandelier. Why don't you have a cup of hot black coffee on the house instead? Hey, put your pistol back in your holster, partner, back where it belongs. Hey, c'est un coup de main que tu veux? In your holster, partner, right back where it belongs. Je te croyais à la ramie. J'y étais, oui. Mais tu n'y es plus. Non. Tu parles toujours autant. Elle est chouette, ta chanson. On peut toujours t'en demander? Ça dépend qui demande. Moi, je demande! Hé! Hey, pose-moi, espèce de tonneau! T'as entendu la dame, cow-boy? Dégage de mon chemin, mon pote! C'est pas comme ça qu'on s'était quitté. Qu'est-ce que tu dirais d'aller faire un petit tour dehors? Non, c'est comme ça qu'on s'est quitté. Oh, pardon. C'est à toi que j'adresse la parole, étranger. Je crois que cette ville a besoin d'un sérieux nettoyage. Où est le shérif ?
Quel shérif? Il a été passé aux plumes et au goudron. C'est le quatrième cette année. Ouais, ce qui fait qu'on n'a pas de shérif. Maintenant, vous en avez un. Quoi? Qui ça? Lui. Bon. Où est mon bureau? À la sortie de la ville. Hé, hey, et notre règlement de compte alors? À partir de maintenant, c'est interdit à des hitons. Ah ouais! Un type qui tire comme ça, il n'y en a qu'un seul. Et c'est Lucky Luke. Celle-là, je crois bien qu'il y a mon nom écrit dessus. Un baril de goudron qui est juste à la bonne température. Hé, hey, vous avez vu? On va passer ce coyote au goudron et aux plumes. À votre place, moi, je ferais pas ça. T'entends ça? Ouais. Il ferait pas ça? Qui va nous en empêcher? Moi? D'accord aussi. Oh, peut-être, mais tout ça, c'est de ta faute. Bon, ça, c'est pas vrai. Tu vas me le payer, je te jure. Hey! Luc vide à la ville de tous ses mauvais sujets. Hey, mais qu'est-ce que vous faites? Chassa les joueurs de cartes et les voleurs de bétail et mit un terme aux fusillades dans la rue principale. Mon Qu'on a de la visite. Et pas ce qui se fait de mieux dans le genre, hein. Et comme d'habitude, qui c'est qui dort? Allez, il faut que je fasse tout, moi, ici. Allez, debout là-dedans. Au boulot, gros feignant. Il y a des clients à la banque. Oh.
Jette ton flingue. Un petit poil sur la droite, Luc. Bien en vue. Les gars, je vous arrête. Voilà ce que c'est que d'être un shérif toujours dans le feu de l'action. Ben voyons, c'est pas toi qu'on appelle Luc le chanceux par hasard? Alors c'est ça le nouveau shérif? Je me demande combien de temps il va durer, celui-là. Vous faites pas de soucis pour lui. Ce cow-boy tire plus vite que son ombre. Sans blague. Je l'ai vu faire, là-bas, au saloon. C'est Lucky Luke. Ben voyons. Et toi, t'es qui, son nouvel adjoint? Ouais. Ouais, c'est ça. Alors dans ce cas-là, pourquoi t'es pas avec lui là-bas? Justement, j'y allais. Regardez le chapeau. Dites, je voudrais vous aider, shérif. Je pourrais être votre adjoint. J'ai un peu suivi votre carrière et je sais que vous êtes le meilleur de tous. Mais si vous tombez en face d'une bande de voyous du genre de ceux-là... Bon, d'accord. Vous voulez bien de moi comme adjoint? Mais je veux mes samedis de libre. Et j'emmène ma mère à la pêche tous les vendredis... Je t'ai dit d'accord. Les habitants de Daisy Town retrouvèrent bientôt leur ville telle qu'elle était. Je vais voir le cheval du shérif, maman. Oui, mais fais bien attention en traversant la rue. Vous allez à la pêche, shérif? Ouais. Je peux monter sur joli jumper? Non. Bon, si tu veux. Merci. Il est trop gentil, ce cow-boy. Mais comme d'habitude, qui c'est qui se tape tout le boulot? Et pourquoi pas toute l'école pendant qu'on y est, hein? Daisyton était redevenue la petite ville tranquille de ses débuts. Mais c'était pas fait pour plaire à tout le monde. Les affaires marchaient mal. Très mal. Très, très mal. Lot Alex avait même arrêté de chanter. Et le shérif avait tout le temps qu'il voulait pour aller à la pêche. On va manger du poisson frais ce soir, Jumper. Oh, moi, j'aime autant du foin. Écoute, j'ai une meilleure idée. Si on allait plutôt se faire une bonne balade, histoire de se dégourdir un peu les jambes, avec un peu de chance, on tomberait peut-être sur deux juments sympas.
Luke. Luke. Je déteste les serpents. Quand tu veux, Luke. Vraiment, c'est quand tu veux, Luke. Oh là là. Attention les doigts, hein. Eh ouais, c'est mon cow-boy. Hein. Alors comme ça, on fait peur à mon cheval. À ta place, j'éviterai de me frotter à Jolly Jumper. Hein? Peur, moi? Tu rigoles. Allez, va-t'en. Mais c'est mes haricots, ça! Oh, pardon. Excuse-moi. Tiens, je te les rends. T'es prêt? Allez, c'est l'heure. Ah, ma merveille. Ah, ses lèvres, ses oreilles. Ah oui. Ah, bon sang. Un petit baiser, hein? Bon, hein, allez. Quoi? Debout, Casanova. Quelle heure il est? Qui en est, là? Où est-ce qu'on est? Où est-ce qu'on va? Ah, c'est toi. Allez, c'est plus l'heure de rêver. Le devoir nous appelle. Et je sens que cette fois-ci, ça va pas être de tour pour. Baisse-toi. Oh, je crois que je vais vomir, moi. L'Ouest. C'est où, l'Ouest? La paix et la tranquillité n'ont pas duré très longtemps. Dayton était en proie à une nouvelle menace. Les Dalton arrivaient. Les Dalton, la terreur de l'Ouest. Joe Dalton. William Dalton. Jack Dalton. Ah! Hey, pourquoi est-ce qu'on va à Dayton, Joe? Puisqu'on sait que Lucky Luke est là-bas. Il va encore nous mettre en prison, comme il fait à chaque fois. Et Avril Dalton. Pas cette fois, parce que cette fois, je te jure qu'on va le descendre. Say hi, your partners, hi, your corners, on circle to the left, go around the hall. All
jeter un coup d'œil. Ce qu'il a l'air emprunté. J'adore regarder ce genre de trucs. Les chevaux des Dalton ont des réflexes conditionnés. Quelle que soit la ville dans laquelle ils se trouvent, ils s'arrêtent automatiquement devant la banque ou devant le saloon. Ce qui pose parfois quelques problèmes. Non, pas la banque! Le saloon! Pas mal pour un cow-boy. This magic moment, while your lips are close to mine, will last forever. Dalton. Je vois que l'effet magique marche toujours par ici. Serre-moi un verre. Je veux ton meilleur whisky. Oui, monsieur Dalton. J'espère pour toi que tu attrapes bien une bouteille. Oui, monsieur Dalton. Oh. Prenez votre cavalière, tapotez-lui la tête. Trois pas en arrière et continuez la fête. Tu m'avais caché tes talents de danseur. Oui. Les Dalton. Bon sang, cette ville est mortelle. De la musique. Voilà ce qu'il nous faut, c'est de la musique. Evrel. Ah, génial. Bon, ça suffit, Evrel. Comment ça va, Joe? Lucky Luke? Ah, oh, bonjour, monsieur Luke. Vous vous rappelez de moi? Je suis Avrel. Et voici mon frère William. Et ça, c'est mon frère Jack. Et mon frère... La ferme Avrel! Qu'est-ce que tu veux, Luke? Vous ramener en prison, comme d'habitude. Ah, tu vois, Joe, je te l'avais dit. Je t'avais prévenu. Si jamais tu veux te mesurer à Joe Dalton, tu ferais mieux de réfléchir. Tu saurais en faire autant, cowboy? Non. Tenez, les gars. Merci, Joe. C'est bon, Joe. C'est bon, Joe. C'est vrai que c'est beau. Mets-la sur ta tête, abruti. Bravo, joli coup, Joe. Ouais, bien joué, Joe. Ah, t'es fort, Joe. Et ça, tu peux le faire? Non plus. Alors, qu'est-ce que tu peux faire? Je peux vous ramener en prison, puisque t'as plus une seule balle.
Alors ça, c'est vachement bien joué. T'es pas d'accord, Joe? L'affaire Mavrel, ça m'étonnerait, ça. Tu ne ramèneras nulle part. On a une amnistie. Une amnistie, vous, les Dalton. Bon. Les prisons étant actuellement surpeuplées à cause du nombre de nouveaux prisonniers provenant de Daisy Town, les plus anciens prisonniers du pénitencier seront remis en liberté. On est à nouveau en liberté, t'entends? Et légalement, qu'est-ce que tu dis de ça? Approchez-vous de la banque et vous retournez directement là d'où vous venez. Ah, mais ça ne nous intéresse plus de faire les banques. Reste où tu es, Joe. T'es en état d'arrestation. Alors maintenant, t'arrêtes les gens qui déposent de l'argent à la banque? Je comprends que la prison soit pleine. Quoi, c'est un dépôt, ça? Moi, à votre place, je garderai les mains en l'air. Ce type-là est très dangereux. Une minute, shérif. Vous ne trouvez pas que vous y allez un peu fort avec lui? Un peu fort? Avec un Dalton? Ah, je comprends que cette ville soit morte, vu comment on traite les visiteurs. Bientôt, le saloon fermera. Il n'y a plus personne. La banque aussi fermera. Plus personne ne gagne d'argent. Lucky Luke fait peur à tout le monde. Monsieur le maire, il en ruine des Itaou. Je crois que je vais déposer mon argent à Rattlesnake Gulch. Allez hop! Il n'a peut-être pas tout à fait tort, Luc. Tout fonctionne un peu au ralenti ces temps-ci. Là, j'ai du mal à vous suivre. À votre avis, d'où vient l'argent de son dépôt? J'ai voulu passer à travers la réserve hier soir, mais ils ont tiré sur moi. Les Indiens! Oh, les Indiens! Les Indiens! Les Indiens! Mais nous avons un traité de paix, et ils n'ont attaqué personne depuis de nombreuses années. Ce ne sont pas les Indiens. Quoi? C'est pas une flèche indienne. Va vite mettre son scalp dans la sécurité. Mettez-vous, allez vers l'ouest. Vers l'ouest? Enfin, vers l'est, l'ouest de Canton. Oh, puisse mon vénérable ami saluer ses ancêtres de ma part. S'il fait leur rencontre, et il va la faire. Oh, il a tiré sur nous! Mes chapeaux! Regardez, mes chapeaux, ils sont fichus! Mes chapeaux sont fichus! Ma marchandise est complètement invendable! Regardez-moi ça! Qui est-ce qui va me les acheter maintenant? Qui va accepter d'acheter? Des soldes! Mais oui, les soldes! Chapeaux à moitié prix! Soldes monstres sur tous les chapeaux! Désolé, Bowler, mais les affaires sont les affaires. Oh, je suis ruiné. Qui aurait pu penser que les Indiens m'attaqueraient? Ce ne sont pas les Indiens. Hein? Les Indiens sont persuadés qu'un guerrier tué la nuit doit errer dans l'obscurité durant l'éternité. Ils n'attaquent jamais la nuit. C'est nouveau, ça. J'ai adoré le discours que tu leur as fait, Joe. Ouais, très bon discours, Joe. Quand est-ce qu'on va descendre, Lucky Luke? Ben, c'est presque fait, Jack. Il faut tout d'abord qu'il se fasse jeter de Daisy Town, humilié, pour que toute la ville se soit retournée contre lui. Et après, on la bat. Pas comme ça, vrai. C'est pas comme ça qu'il faut faire. Je commence à en avoir assez de passer mon temps à attaquer des diligences, Joe. Ce serait pas mieux de se faire une banque? On serait pas obligé de travailler autant, c'est fatigant. Quand Lucky Luke sera parti, on pourra se faire la banque, le saloon et aussi l'épicerie. On mettra des itons à sac, on volera tout ce qu'on voudra. Avril, aucun Indien qui se respecte n'oserait se promener avec une tête de crétin pareille.
Hugues. Deux plumes. Je t'avais dit que tu avais l'air stupide. Qu'est-ce que vous êtes en train de faire ? Nous, frère blanc, vouloir faire ami-ami avec frère rouge, vous comprendre ? Oui. Très bien comprendre. Le voilà qui recommence. Ben, il fait son travail, lui. Desiton va finir sur la paille si on n'a pas de visiteurs. Les pauvres gens n'ont même pas une chance d'entrer dans les saloons avant de se faire jeter hors de la ville. Et ceux qui sont déjà là ont peur de se faire arrêter. Lotta, il faudrait que vous fassiez quelque chose. Moi ? C'est vous, le maire ? J'ai déjà essayé, mais Lucky Luke ne veut pas m'écouter. Reconnais-le, Lotta. Si ça continue à marcher aussi mal au saloon, il va falloir que tu nous laisses nous en aller. Ouais. Lucky Luke t'écouterait, toi. D'accord. Je vais aller lui parler. Vous croyez que vous allez réussir à retrouver votre chemin ? Ouais. Bon, alors filez. Ce qui est sûr, c'est qu'on ne remettra jamais les pieds ici. J'espère bien. C'est l'endroit le plus mortel qu'on connaisse. Ouais, et faites-le savoir à vos copains. Luc ! Luc, attends, faut que je te parle. Ah bon ? On va faire un tour ? Ouais. Ok. Ça y est, les problèmes ont commencé. C'est les filles qui m'ont demandé de te dire un mot. Au saloon, on n'a plus personne maintenant. Tout le monde a peur de se faire arrêter. Ça n'arrivera pas s'ils se comportent correctement. Et c'est le problème, justement. À mon avis, t'as fait de Desiton une ville trop honnête. Quoi ? Elle dit que la ville est devenue ennuyeuse à mourir, cow-boy. Et elle a raison. Ça fait des semaines qu'on n'a pas eu la plus petite fusillade. Une ville trop honnête est condamnée à disparaître. Il doit y avoir un minimum de vie. Ça fait marcher le commerce. Je fais respecter la loi. Tu devrais peut-être un peu moins la faire respecter. Comment ça ? Faut que je sois un bon shérif à mi-temps, c'est ça que tu veux dire ? Oui. Désolé, Lotta, je ne peux pas. Eh ouais, il est comme ça, mon cow-boy. Leur faire. Tiens, si on les faisait brûler à petit feu. Faire passer pour un indien est une offense. On va les faire piétiner par les bidons. Bon, ça suffit. Si on s'est déguisé en hutte, c'est pour vous dire de vous mettre des colons. Vous savez pas ce qu'ils vont vous faire. Et vous ne voyez pas ? Celui qui lutte. Et des gitons, ils vont vous voler la prairie. Je vous jure. Donnez-moi une ferme où les bisons se promènent. La chanson, elle est jolie. Donnez-moi une ferme où les bisons se promènent. Où les bisons se promènent. Et vos bisons, ils vont se promener là-bas au pays d'Arapao. On entend rarement un mot décourageant, et le ciel est presque tout le temps bleu. Et souvent la nuit, quand le ciel est limpide et que brille la lumière des étoiles,
Je m'assois dans la plaine et me demande sans haine si leur gloire est plus grande que la mienne. Donnez-moi une ferme où les bisons se promènent. Les hauts bisons, ils vont se promener là-bas au pays d'Arapaho. Mais le ciel, bientôt, vous ne le verrez même plus quand l'homme blanc et sa civilisation arriveront. Le progrès de l'homme blanc, c'est la fin de la prairie pour vous tous. Et ça ne fait que commencer, frères indiens. Oh, mon beau pays, où le cerf et l'antilope sont heureux. On entend rarement un mot décourageant. Et le ciel est presque toujours bleu. Je dois d'abord réfléchir. Avant, on fait un pow-wow. Si jamais ça continue, cette ville n'existera plus. Ce dont Desitron a besoin, c'est de progrès, de développement, de civilisation. Mais Joe, je croyais que tu disais que... La ferme, Avril. Les affaires vont mal. Il n'y a aucun touriste. Aucun développement. Cette ville se meurt. Ouais. Et c'est à cause de lui! Les prendre au sérieux. Écoute, ce qu'il y a, c'était trop doué pour ton travail. Ah oui. Eh ben, ils n'ont qu'à se trouver un autre shérif. Tout ce qui leur importe à ces gens-là, c'est le pognon qu'ils peuvent se faire. D'où il vient, ils s'en fichent complètement. C'est hors la loi descendre plus de gens qu'on en rencontrera dans notre vie. Cette ville est trop cupide pour moi. Luc, reviens, je sais qu'au fond, tu ne penses pas à ce que tu dis. Erreur, ma cocotte. Je ne l'ai jamais entendu parler autant d'un seul coup.
Les signaux de fumée, ces chiens de prairie qui convient les autres chefs à un pow-wow. Ça, c'est mauvais signe. Comment on écrit Coyote Fou? Avec un nuage de fumée ou bien avec deux nuages? Avec deux. Quoi, Coyote Fou, ils l'ont écrit avec deux nuages? Quelle bande d'analphabètes! Coyote Fou, notre chef, chien de prairie te convie à un pow-wow. Qu'on lui fasse répondre que Coyote Fou, chef des Suoglala, se rendra à ce pow-wow. Qu'on fasse préparer mon cheval. Squaw, je ne dînerai pas là ce soir. Je vais passer la soirée au tipi de chien de prairie. Ainsi, Coyote Fou a parlé. Oui, mais ne galopez pas dans la prairie comme des sauvages. Squaw a eu le dernier mot. Oh, pow-wow. Aigle malade accepte. Envoyez des signaux à chien de prairie pour dire que j'accepte. Envoyez des signaux au chef Coyote Fou pour lui dire que nous partirons ensemble. Et envoyez des signaux au chef des Arapahos pour savoir s'il est invité au pow-wow. Qu'on fasse répondre au chef aigle malade que Serpent dans l'herbe a été invité au pow-wow. À Chien de Prairie, que je le remercie de m'avoir invité. À Coyote Fou, que je passerai le prendre sur le chemin. Un seul cheval, ça économisera du foin. Dis à tout le monde, Neowera. Merci pour tous les messages. Terminé. Il y a beaucoup de signaux, Jumper. On va rester sur nos gardes. Il n'y a pas à dire. Il en a là-dedans, mon cow-boy. Vivre avec visage rose en fin de compte. Vous voulez dire visage pâle? Pour vous, oui, seulement pour vous. Ça veut dire par là. Eh ben, on va par là. Ça veut dire par là. Eh ben, allons par là. Et maintenant, qu'est-ce qu'on fait? Alors, ça, j'avais jamais vu. Bon, alors on arrête de jouer aux Indiens, c'est moi qui conduis. David. On verra ça plus tard, les formalités. Je suis pour la guerre contre Desiton. Mais tu n'es même pas au courant de notre cause. Bon, j'ai discuté, là. L'homme blanc va ruiner la terre de nos ancêtres. Déclarez-leur la guerre et qu'on en finisse. Attendez, n'allons pas trop vite. Nous avons des accords avec l'homme blanc. Je propose que nous fumions le calumet de la paix, que nous allions là-bas et... Quoi, tu veux que nous fumions le calumet de la paix? Oui, et ensuite... On fait la guerre.
La guerre fait la guerre. C'est vous qui l'emportez. Il n'y a même pas ballottage. On s'en va. Oh, désolé, une plume. Oudouma ! D'accord. Vous avez sans doute déjà remarqué, en voyage, le trajet du retour paraît souvent beaucoup plus court que celui de l'aller. Eh bien là, c'était le cas, justement. J'ai jamais vu défiler le paysage aussi rapidement. Laisse-moi respire. Mourir. Allez. Je suis un cheval fini. Mais il faut qu'on revienne des Islandes. Allez, tu as peur. Je ne peux plus continuer. Tu vas pas me lâcher maintenant. Mais j'ai besoin de toi. Ah, ça fait du bien. Allez, debout. Je déteste traverser les rivières. Décidé à revenir. Les Indiens vont attaquer, hein. Ouais. Sont les Dalton qui les ont rametés? Ouais. Ils sont là au lever du jour? Ouais. Merci de nous avertir, Luc. C'est pas ce qu'on aurait fait sans toi, Luc. Et moi alors, je compte pour du beurre? Il est quand même pas venu à pied, que je sache, non? Je n'aurais rien pu faire sans Jolly Jumper. Oh, tu parles, c'est rien du tout, allez. Achetez vos souvenirs du massacre de Daisy Town. Achetez-les dès maintenant, ici même, à Daisy Town. Ces magnifiques chapeaux melons, authentiques souvenirs. Je vous les fais $1 pièce ou les deux pour $2. Profitez sans tant qu'il en reste, c'est maintenant ou jamais. Authentiques souvenirs du massacre de Daisy Town. C'est ici qu'on les vend et pas ailleurs. Dépêchez-vous, précipitez-vous. C'est maintenant ou jamais, $1 pièce ou les deux pour $2. N'hésitez plus à acheter nos magnifiques souvenirs ici sur place. Une affaire comme celle-ci, on ne la laisse pas passer.
Gardez votre calme, surtout. Ne tirez que lorsque vous verrez le blanc de leurs yeux. Ah, ils bougent pas. Tu le vois, le blanc de leurs yeux, toi? Non. Pas vraiment. Il y a bien celui-là, un peu en avant des autres. Mais je vois pas trop le blanc de ses yeux. Avril, remets-toi dans le rang, tu avanceras quand je te le dirai. Bah, c'est que je vois rien, j'ai de la poussière dans les yeux, je vois pas où je vais. Regarde mes yeux, Joe, ils sont tout rouges. Je veux pas regarder tes yeux, Avril. Tant que je te dis rien, tu restes à ta place. Qui c'est le patron ici, je peux savoir? Et toi, Joe? C'est qui? Joe. Maintenant, les gars, vous allez allumer vos flèches. Et rappelez-vous, attendez d'être le plus près possible avant de tirer. Mais Joe, ça va faire un incendie. Mais c'est fait exprès, espèce d'abruti. Chargez! Ta flèche, Avril. Venez, c'est par ici, venez. Non, arrêtez, ces chapeaux sont à $1. Revenez. Non, ces chapeaux ne sont pas gratuits. Mais arrêtez-moi les chapeaux. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Ils sont troués. Il y a des trous dans vos chapeaux. Mais c'est ce que j'essaie de vous faire comprendre depuis tout à l'heure. Et maintenant, vous dites que c'est ma faute? Non, pas de reprise ni d'échange. C'est pas vrai. Ça devient de plus en plus difficile de voir le blanc de leurs yeux. Hein? Ouais. Quand vous aurez fini de jouer aux cow-boys et aux indiens, vous comprendrez qui commande ici. Ce genre d'attaque, c'est joli sur un tableau noir. Mais dans la pratique, il nous aurait exterminés. C'est vous, les Dalton, la cause de tous les problèmes. Parce que vous en voulez à Lucky Luke. C'est vrai, il nous met en prison sans arrêt. La ferme, Avril. Chien de prairie a signé un traité, et il n'a qu'une parole. Nous allons aller à Daisy Town en paix. Ça y est, je les vois. Ça y est, je les vois. Ça y est, je vois le blanc de ses yeux. Sans plume, veux-tu revenir ici? Pourtant, je te jure que j'avais bien vu le blanc de ses yeux. Chef Chien de Prairie, mon ami, je suis content de te revoir. Oui, Lucky Luke, moi aussi je suis content. Est-ce que je pourrais te parler un moment en privé? Bien sûr. Vous me
d'habitude, Isolde. C'est plutôt embarrassant comme situation. Je crois qu'on a été légèrement abusé. Je sais, oui. Les Dalton ont aussi dupé les colons. Ah oui? Si tu n'y vois pas d'inconvénient, il serait préférable de tout oublier des deux côtés. Moi, je veux bien. En fait, je crois qu'un nouveau traité de paix est inutile. Tout est rentré dans l'ordre. Mon frère a très bien parlé. Chien de prairie n'a pas trop mal parlé non plus. Mes amis. Ah. Et rien, j'ai pensé que tu aurais besoin d'aide. Voici Michael, le lieutenant Reed. On va fumer le calumet de la paix. J'ai la rachite. Oups, je suis en retard pour la prochaine bataille. La cavalerie n'est jamais en retard. Venez, messieurs, allons-nous-en. Désolé, faut que j'y aille. J'ai promis à Masco de rentrer tout de suite après la bataille. Mais mon frère, mais il faut que je rentre. Vraiment, je ne peux pas. J'ai mal à l'estomac. Non, je peux pas. J'ai arrêté de fumer. Tombé, Joe? Mais non! Je descends toujours comme ça, moi! Revenez ici! Vous avez oublié quelque chose! Je vous ramène en prison. Pas censé être battu avant! Peut-être pouvoir enfin assister à une vraie fusillade.
rien, oui. Bon, allez, je vais pas rester assis toute la journée en attendant qu'il se décide. Tu seras d'abord obligé d'avoir Avril. Ah ouais, avant d'avoir Luc, faudra m'avoir avant. Et qu'est-ce que je raconte, moi? Ouais, bien joué, Luc. Ouais, bravo, tu l'as bien mérité. Il faut les descendre, Luc. Quand les bandes... Oups. Dépendaison, on n'en a pas vu depuis longtemps. Maintenant, on va vous faire votre fête, les gars. Vous allez enfin vraiment savoir ce que c'est que d'être désolé, vous pouvez me croire. À minuit, vous vous balancerez au bout d'une corde. J'ai une meilleure idée. Elle-même? Un peu? Beaucoup? Passionnément? Allez. Pas du tout. Aïe. Mais ça suffit, Amol. On rentre en plan. C'est agréable de se retrouver à la maison, hein. Va-t'en, en plan. Je me demande ce qu'on mange ce soir. Du poulet, j'espère. À Lucky Luke. Luc et Luc, pour qui la vie est plus importante que les choses matérielles. Hey! Longue vie à notre shérif. Hey! Luc, nous buvons à votre santé. Hey! Alors, venez, Luc, venez. Venez par ici faire un discours. Alors. Eh bien, je n'ai rien fait de spécial. Je n'ai fait que mon travail. Tu t'en vas? Non, je me plais ici. Et toi? Daisy Town a toujours besoin d'un shérif? Allez, viens, Luc. Il
faut qu'on attrape le coucher du soleil. Je ne me suis jamais établi nulle part. Je sais. Allez, cow-boy, en route. Just over the next hill.
Don't be surprised if you should meet me along life's highway. You're loping along across the prairie moon on a purple skyway. May never find my dream, but I'll keep hoping. May never settle down with a cow worth roping. Meanwhile, with my old pal I'm strong, and time to keep a loping along. In my lonesome cowboy song, loping along, loping, loping along. About me, then they might doubt me. There's no other route. I wanted to shout, but it's too late now, cause I'm drowning. Got two faces like I'm a clown, man. Life is too great, no, it's astounding. I'm in good shape, ma, but you know that I'm growling. Like a cop in a cage, I can't cope with this hopelessness. Though I try to be open and go with it, but I'm soaking in the pain like a wind never stop flowing in. As I'm floating in a glowing river through a golden gate, trying to motivate. Yeah, I do my fucking best, but there's two voices in my head. I just can't, I just fucking can't. I've been living inside of you, but I guess it's time I set me free. And there's nothing that you can do. I hope you can see me, 'cause I've been living inside of you, but I guess it's time I set me free. There's nothing that you can do. I hope you can see. Hey, what you working like this? You be fine, trust me, just in time to get along. No, leave me alone. Why, yes, can you see that you are alone, big? We're now sitting in our own throne, big. We need nobody, can you see it through? But it's not you whom I should be listening to. Guess what, big? Nobody fucking needed you. No, ain't nobody fucking needed me. Yeah, they never needed us. Like when they know Jesus up. There's no fucking heaven that they don't believe in us. But they my friend, I'm the only one that you can trust, yeah. God damn it, you an idiot. Go online, be a slave for the media. And you forgot what your father said? Are you serious? Look at yourself, big. You fucking hideous. There's nothing that you can do.